na mawhna bang hunin thu kikhen hiam? Mihingte in i mawhna bang huna kikhen hiam cih i thei thei diam? Nang le kei a dingin tu laitakin Topa Jesu in thu a khen laitak hiam? Mimawhte le midikte a thukhen hun kibang hiam? Thukhenna nam bangzah pha hiam? Hih thu dotna tawh kisai tuni-in ah dawng ding hi hang. A masa-in thukhenna nam nihte om a, thukhenna nam nih kici-in ah thukhenna masa le thukhenna nihna ci ni. Ei pau-in Mangkamin investigative judgment cih le executive judgment thupi mahmah ahih manin limtakin na ngaihsutsak in. Investigative judgment le executive judgment ci-a hih thukhennate pen ei pau pan hi lo ahih manin thukhenna masa, thukhenna nihna ci ni in ah, thukhenna masa kuan thu khen ding a, kuate thu kikhen ding a, thukhenna nihna kuan thu khen ding a, kuate thu kikhen ding hiam cih kikum ding hi hang. Tua i kikup nadingin Lai Siangtho sung lo tawh kuamah um kei aw. Lai Siangtho sung bek panin la ni. Tua manin Peter, a masa in ah, Lai Siangtho sungah bang na gen hiam cih leh mihingte hih leitung limlim ah midikte, dawimangpa le ama khutzatte in bawlsia den, bawlsia den in ah a tawpna ah thukhenna om zel hi. Na ut bangin gamta inla, na ut bangin nungta in, ahi hangin Pasian in thu hong khen ding phawk gige in ci-in ah thuhilhna Ecclesiastes lian 11 a neu 9 ah hih bangin na gelh hi. Khangnote aw, na khangnona uh nuamsa unla, na khangno lai un lungdam un, na hih nop peuhpeuh uh hih unla, na ut bangbangin gamta un, ahi zongin na gamtatna uh tawh kituakin Pasian in thu hong khen ding lamtak phawk gige un, ci-in hong vaikhak hi. A hang pen mihingte in bawl, thu umte in bawlsiatna i thuak phial zong thuak den. Kumpi thong sunga khiatna, meikuang tawh hawlna, singa tawh hawlna, tampi tak thahna thuak uh ahi hang, a tawpna ah bangin zo thukhenna, Mangmuhna sungah zong hoihtakin genin, Danzila sungah zong genin, Peter masa a lian, Peter nihna a lian 1 a neu 21 ah bang na kigelh hiam cih leh Lai Siangtho maw, nang le kei a dinga kigelh hi a, Lai Siangtho maw, eite hong hilhkholhna a kigelh hi ci-in na gen hi. A hangin genkholhna peuhmah mihing deih mah bangin piang ngei lo a, Kha Siangtho deihsakna bangin mihingte in Pasian tung pan a gen uh hi bek hi, hi zaw hi. Mihingte in Pasian deihna dana gen zaw hi. Tua ahih manin Danzila a lian 2, Danzila a lian 7, Danzila a lian 8 sungte en pak lehang, i tuate khempeuh zong i na na en lecin Babylon, Medo-Persia, Greek, Rome, Europe gam hi-in ah kisawm, humpi vompi kam kei samin kithei lo kisawm nei, kineu khat hong piang in, tua kineu in mit nei in kam nei. Hih Danzila a lian 2 sunga milim pen kham, ngun, sumngo, sik le kahpa sik, sik le buan kihel. Tua khit ciangin suangtumpi, suangtumpi pen Jesu gam hi. Danzila a lian 2 sunga a genna ah, bak leitung kumpite a liat mahmah, Pasian mite a bawlsiat hang a tawpna ah Jesu in thu khen a, Jesu in a gam hong phut ding hi. Tua bang lian mah in Dan Zila lian 7 sungah humpi vompi kangkei samin kithei lo, kisawm nei kineu, tua khit ciangin thukhenna kipan hi, ci-in gen hi. Dan Zila a lian 8na ah zong Media le Persia tawh kipan in ah, Dan Zila a lian 1 a neu 27 ah Media le Persia a bei khit ciangin ah, amah a tua cih hangin mihing thahatna kizang loin kisusia ding hi. Pasian in susia kik hi. In a tawpna mihingte in bangbang a gel hang a nunung penpen ah thukhenna, thukhenna, thukhenna om ahi. Tua manin tu laitakin i leitungah Pope sim loh makai khat beek om nawn lo. In hih Pope pen leitung bup makai hi in ah, kuamah khem, mi khempeuh kithutuak ta in England gam Scotland khua Glasgow ah a kikup khit nungsang uh bangmah leitungah a kisam om nawn lo in ah, Sunday law hong auh ding bek a kisam hi. Tua manin ah hih tawh kisai-in bang hun in midikte a ding thu kikhen a, bang hun in mimawhte a ding thu kikhen a, a thukhen ding kua hi a, thukhenna masa i cih investigative judgment a cih pen a thukhen ding kua hi a, kuate a dinga thu kikhen ding hiam cih Lai Siangtho dong ni maw? Peter masa a lian 4 a neu 17 ah i midikte a ding kua in thu khen ding hiam? Bang hun ciangin kipan ding hiam? A phi ah Peter masa a lian 4 a neu 17, the judgment began in the house of God. Pasian thugenna pen maw, Pasian innkuan sung panin ah kipan masa ding hi, ci ahi ve. Tua a kipat pen bang hun a kipan lian hiam cih leh, Topa Jesu siangtho mun ah a lut kum lian in kipan hi. Hebru a lian 9 a neu 12 ah, amah in keelte bawngte sisan tawh lut lo a, ama sisan mahmah tawh khatvei a cin ding tawntung tatkhiatna ngahsa in mun siangtho pen sungah a lut hi. Topa Jesu a lut ciangin thukhenna, mi siangtho ta ding thukhenna kipan, mi mawh ta ding thu kikhen nai lo. Mi siangtho gupna ngah ta ding beek, kuan thu khen, Pa Pasian in kuan hong ngetsak, Tapa Pasian in hong thumsak, i mawhna i pulak a, i kisik a, i thum leh hong maisak hi. Tua manin hih Topa Jesu leitungah sia a om khit teh, van a kah khit tak teh, AD 31 kumin van kah a, tua panin siangtho mun ah na semin 1844 October 22 ciang siangtho bel mun ah lut phei in ah i thukhenna kipan hi. Tua manin Danzila sungah zong laibute kiphenin thukhen kipan zo laibute kiphen ci-in Danzila sungah limtakin mu thei hi hang. Tua ciangin en le hang, a neu 22 ah, a taktakin thukhamin na khempeuh phial sisan tawh siansak ding kal a, sisan kibaw loin mawhna a om kei hi. A hangin a neu 24 ah, Khazih ahih leh a taktak tawh a kisun bek mihing bawl a siangtho munah a lut kei hi. Pasian mai-ah eite tanga a kiva kilang dingin vantung mahmah a lut khin zo hi ci maw? Tua manin Danzila a lian 7 a neu 10 ah zong bang na gen hiam cih leh, Topa Jesu siangtho bel mun sungah a lut teh laibute kiphen, thukhen kipan ta. Laibu bu thum om ahi. Bu khat pen Khatna pen Book of Life, nuntakna laibu. Nihna pen sihna laibu, Book of Death. Thumna pen Book of Remembrance, phawk tawntungna laibu kici. I gamtatna khempeuh, a sia a pha, a hoih a hoih lo, a neng a tawng i ngaihsutna khempeuh Book of Remembrance ah kikhum sitset hi. Tua khit ciangin i sih ciangin i Book of Remembrance, phawk tawntungna laibu hong cing vantungmi in en in ah, a nunung penpen a i gamtat a siat le sihna laibu ah atin, i gamtat a nunung penpen a hoihna tawh i mualkhup le nuntak tawntungna laibu ah ngahsak pan hi. Tua manin Daniel a lian 7 a neu 10 ah, thukhen zum ah kitu a, tua ciangin laibute kilem hi, ci ai ve. Mangmuhna 22:20 sungah zong, dente 22 ah, dente sim ni. In Topa Jesu biakbuk ah siangtho bel munah a lut a kipanin ah, mi siangthote, Adam pan kipan misite pan panin ah gupna ngah dingte thukhenna pen thukhenna masa kici. Topa Pasian in thu khenin, Tapa Pasian in hong thumsakin, gupna a ngah dingte aksi bangzah ngah ding, thaman bangzah pia ding cih pen thu a kikhen, mawhneite a ding kikhen lo hi. Kihici koih hi. Amau le amau tungah om hi. Mawhna a kisikte, gupna a ngah dingte Topa hong maisak in, hong thum in, ci-a a mawhna khialhna a pulak teng khempeuh pen, a mawhna teng khempeuh Jesu in thumsakin kimaisak a, Topa Jesu in tua mawhna a maite khempeuh aman hong pua khik hi. Tua manin, Mangmuhna a lian 20 a neu 12 ah, tua ciangin misite a neu a lian kumpi tokhom mai-ah a ding le laibute kilem ka mu hi. Nuntakna laibu ahi laibu dang khat zong a kilem hi. Misite tungah a hihsate uh laibute sungah kigelhna tawh kizui-in thu kikhen hi. In thukhenna pen, hih thukhenna masa pen maw, mi siangtho ta ding bek. Mawhneite ah hih thukhenna masa ah kikhen lo, kikoih lel, amau tekin pua, dente gen ni, mawhneite a ding bang hun teh kikhen hiam? Hih pen thukhenna masa ahih kei leh Mangkam in ah investigative judgment kici. Tua pen 1844 October 22 pan kipan lianin tu dong hi. Topa Jesu a om dong, Topa Jesu hong kumsuk dong hehpihna hun kici a, Jesu in hehpihna hong thumsak man hizaw hi. Tu hun in hehpihna hun ahi hi. Hih mun panin Jesu hong paikhia leh maw, hehpihna kongkhak kici ta hi. Tua manin hih lai-ah om den lo ding hi. Tu laitakin thuman kitangko in ah, mi khempeuh zak dingin vantungmi thumte in Sunday na tal leh na kang ding hi aw cih kammal pen vantungmi thumna tangkona hi. Seven Day te tangkona hi lo hi. Hih Seven Day te i tangko pen vantungmi thumna tangkona hi a, vantungmi thumte tangkona hi. Tua manin hih hehpihna a nei i Topa in hong thumsak laiteng maw, hehpihna hun, thukhenna masa, investigative judgment kici a, tua lai-ah mawhneite a ding dan thu kikhen lo hi. Kihici koih ahi. Gupna ngah dingte aksi bangzah ngah ding, ak thaman bangzah ngah ding cihte Topa in tua a thukhenna ah hong khen ding hi. Tua manin Mangmuhna a lian 22na ah hih mun panin Jesu hong paikhiat ciangin bang kammal hong pau hiam? A dik lo mi in a dik lo in gamta lai hen la, a kihuai mi in a kihuai in gamta lai hen, a dik mi in a dik in gamta lai ta hen, a siangtho mi siangtho lai ta hen. En in, a manlangin ka hong pai ding hi. Mi khempeuh gamtatna tawh kituakin pia dingin thaman ka hong puak hi, ci ahi ve. Hehpihna hun om nawn lo. Topa Jesu in palai sem nawn lo. Tua manin ah hih hun pen gupna a ngah dingte khempeuh thaman a ciapteh khit ciangin i Topa Jesu leitungah hong paisuk ding hi aw. Thukhenna masa i phawk dingin, thukhenna masa ahih kei leh investigative judgment a kici ah, mimawh ta ding kihel lo, gupna ngah ta ding bek ahi aw. Mangngilh kei ni, ciamteh ni, tampi tak phatuam ding, i upna kiphungvuh tuam ding, na um hiam? Tua ciangin tua leh a nihna gen ni, a nihna pen thukhenna nihna ahih kei leh executive judgment kici-in, bang hun kuante in thu khen ding hiam cih leh, nang le kei gupna ngah mi siangthote in thu khen ding hi aw. Na upna, Korintu masa a lian 6, a neu 2 le 3 ah Paul in bang na ci a, mi siangte le leitung thu khen ding hi lo na hi uh hiam? Note leitung thu khen ding na hi uh leh thuneute khen dingin cinbuang lo na hi uh hiam? Eite in vansawltakte thu i khen ding thei lo na hi uh hiam? Tua ahih leh tua i nuntakna sunga nate thukhen zawsem lo ding i hi hiam? En aw, Paul in i maw hih executive judgment ahih kei leh thukhenna nihna, tua taka thukhen ding pen mi siangthote, gupna ngah dingte, nang le kei thukhen ding hi hang. I thukhen ding kua? Migilote thukhen ding. A gamtatna uh pen bangtan kang ding hiam cih a khensak ding hi hang. Lungdamhuai mahmah, uthuai mahmah, lawphuai mahmah hi. Vantuak pen kum 1000 man sung hi ding a, leitungah dawimangpa bek om ding ahi. Vantungah Topa Jesu le mi siangthote in thukhen ding hi. Hih thukhenna pen thukhenna nihna ahih kei leh executive judgment kici a, mawh neite dan ding, bangzah kang ding hiam ci-a a khen ding hi hang. Tua manin a nuamhuai mahmah hi a, en dawite thu khen ding, dawite vantung mite thu nangawn khen ding hi uh teh cih pen dawite le dawi gilote, Satan le a nungzui teng khempeuh le mimawh khempeuh bangtan kang ding cih pen a khen ding pen mi siangtho, vantung a kahtote hi. Topa in thukhenna tokhom tungah hong tutpih ding hi. Tua ahih leh guai, gupna ngah ding le ngah lo ding i kitel dia. Nang le nang in gupna ngah ding ka hia, ngah lo ding ka hia, ci i kitel dia. Dong ni aw. Gupna ngah ding le ngah lo ding na kitel ding, na kitel theih ding thu a hiam? Na mat khat a phiah hi lo. Korintu masa lian 9 neu 27 ah Paul in, i maw, ute naute, kei hong thugenna hanga note khempeuh in gupna na ngah khit uh ciangin, kei mahmah gupna ka ngah loh ding lai-in ka pumpi tumin kibawlsia ing ci ahi ve. Amah mah gupna ngah ding ahih lam kitel lo ahi ve. A dam lai-in, a vak lai-in, a mit tawh khial thei, a bil tawh khial thei, a kam tawh khial thei, haza thei, duhgawh thei, eng thei. Tua dinmun ah a om lai-in Korintu masa a lian 9 neu 27 ah, kei hangin lo teng khempeuh in gupna ngah nucin a, hangin ken gupna ka ngah loh ding lau-in ka pumpi kisek ing a ci ai ve. A nihna, gupna ngah ding i kitel dia? He. Timote nihna a lian 4 a neu 17 ah, a sih ding ciang thong sungah bang ci a, tai nading lam a mong zo in ka tai zo hi, upna thu ka kem zo hi, tua kipan dikna lukhu kei a ding koih khol zo hi. Tua ni ciangah thuman teh thukhenpan tua lukhu hong pia ding hi. Hong pia lo ding hi, amah hong pai ding a lamin mi khempeuh zong a pia ding hi. Ute naute, gupna ngah le ngah lo i cih pen justification khong, sanctification khong gen hi khangin, gupna i cih pen in tuni a i gen in ah, vantung i tun le gupna ngah, i tun kei le gupna ngah lo a ci nuam hi hang ei. Tua nangawn zong pen dam lai, vak lai, mawh thei lai in gupna ngah ning sepselep kici thei lo hi ei. Paul in Korintu masa lian 9 neu 27 nang na sim ni ve. Tua hi ciangin he, i nuntakna gupna ngah lo mahmah ning i ci-a i tel hun om mah inteh. Bang hun? Paul a sih ding ciang daion sungah, thong lei sung kito sungah, tai nading lamah mong dongin tai zo in, upna thu kem zo in, tua ni kipan nuntakna lukhu kei a ding kikoih khol zo hi ci ahih teh, he, mihing khat experience in i vak lai, i dam lai, i mawh thei lai, i hazat lai, i mit in hong mawhsak thei, i bil in hong mawhsak thei, i kam in, i nek i dawn in hong mawhsak thei lai-in, kikhial thei lai ahih manin gupna ngah loh ding kilau thei mah inteh. Ahi hang sih ding lian a thong sunga om a, sikol a khut a om a, a khe a om ciang, kilakhia lel a kithah ding ciang, gupna ngah lo ning ei ci ngam hi aw. Tua le gupna, vantung nuntakna, tawntung nuntakna pen koi-ah om ahi a? Johan masa dong sin ni aw. Johan masa lian 5 a neu 11 na sim sin le. Tua ahih ciangin hih in teci panna ahi hi. Pasian in eite nuntak tawntungna hong pia a, tua nuntakna tawntungna pen Tapa sungah om hi. Tapa a nei mi in nuntakna a nei hi. Pasian Tapa a nei lo mi in nuntakna a nei kei hi. Siang mahmah maw? Topa Pasian in nuntak tawntungna hong pia khin. Hong pia khin. Tapa sungah koih. Tua pen Tapa sungah koih pen nang ngah maw, ngah nai lo maw? Hong pai ciang hong piak ding e. Koi hong pai ciang pia ding? Thessaloni masa lian 4 neu 16 le 17 le Korintu masa lian 15 neu 51 pan na sim le cin. Ei in thu khat kong gen ding hi, eite a ihmu cip ding hi kei hi. Mitphiat kalin ei teng khempeuh kikhel ding hang a, nunung pen kul hong mut ciangin, hih a si thei pumpi pen si thei nawn lo na pumpi silin, hih a muat thei pumpi pen muat thei nawn lo na i sit ciangin, sihna aw na zawhna koi om hiam, han aw na zawhna na gu koi om hiam ci ding hi hang a ci ve. Tua manin Topa Jesu hong kum kik ciangah hong piak ding nuntak tawntungna pen Pa Pasian in hong pia khin, Tapa sungah koih hi a ci ve. Tapa sungah a koih khawng nang bang hang a kitel thei ding i hamphat dan. Tua manin Thessaloni masa lian 4 neu 16 le 17 ah bang na gen a, tua laitakah, ute naute aw, upna nei lo mite dah banga na dah nadingun a si mite thu thei lo a na om ding uh ka deih kei hi. Jesu in a si khit ciangin a thawhkik eite in up leh tua mah bangin Jesu sungah a si mite zong amah tawh i thokhawm ding hi. Topa thupiak kholhna mah bangin kote in note kiangah kong gen uh thu hi in, Topa hong kumsuk dongin a nungta om lai eite in a si mite mai-ah omna ngah ding i hi peuhmah kei hi. Bang hang hiam na cih uh leh, Topa mah in kikona tawh, vantungmi mangpa kikona tawh, Pasian bengkul tumna tawh vantung pan hong kumsukin Khrih sungah a si mite hong tho masa ding uh hi. Tua khit ciangin A nungta a om lai eite in vankim lai-ah Topa dawn dingin Topa tawh meitungah puakna i ngah mah bangin Topa tawh i mangkhawm tawntung ding hi. Tua pen ahi ve, Topa Jesu hong pai ciangah hong piak ding. Tawntung nuntakna ngah mah i Pa Pasian in hong pia. Koi a koih? Tapa sungah koih. Tua manin ute naute, hih thuman thutak i lungsim ah koih in, thukhenna masa ah na thu a kikhen ding hoih. Thukhenna nihna ahih leh gupna ngah lo dingte ahi ve kumtul sung. Thukhenna masa thukhen pen Pa Pasian, Tapa Pasiante hi. Thukhenna nihna thukhen ding pen Korintu sungah gen mah bangin nang le kei in dawite le dawimangpa le migilote thukhen ding. Koi zaw na ut hiam? Thukhenna nam nihte lakah koi zaw nang ut na hi hiam? Topa in a za ngai khempeuh thupha hong pia hen.